Bawmbawng a tai ding ci leh tai ding. Topan amaute tungtawna i pawlpi a dingah a piak bangbanga gamta ding. Thu limta ngai ding ci leh thu limta ngai pah ding. Amen. Vekpi in ding to phot ni ei. Siate na amau i kingin dandan mata. Sia, kimeihsetna zong a vekpi na a tawp dong amau hun la ding hi. Hun menna tawh muak zia ni amau tua kawmin kah to hen o. Vekpi in tuking nei le lungdam ei. I muak ziahziah Kha Siangtho Pasian in ah tu zanin tuni takin mimal kim hong lawng hen lang hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Khut lam kolsan halleluiah. Khut lam kolsan halleluiah. Halleluiah. Nuamsa ngiat hang ei. Amen. Khangnote tawh kikholh nuam ngiat ei. Ka kum bang kiam hanan le kilawmsa in. Khai le thudang tampi kong pai mana a tuni takin ah Pasian hehpihna tawh hih teng kong tung theih uh a, zing ciangin ah a kicing zaw in ah kimeihset ni in ah, hih US kimeihset zong bel vaisah mahmah hi. Home cell a tuam, antan thunget a tuam, khangno kikhop khat vei, nupi kikhop khat vei, nipi kikhop khat vei in meihset nga vei pen ko piltana khat vei bek suahta. Halleluiah. Tua hi tak ciangah zing ciangah kicing in ah hong meihset nung in ah a masa penpen tuni takin ah eite lakah Pasian i lamlahna bangbang in ah kha thu, taksa thu a phatna, biakpiakna le Topa kammal tawh hanthotna ahi zongin ah eite hong hanthotna thangpiang makaih ding Pasian midat siapa Sia Daniel. Halleluiah. Siapa Sia Daniel pen Topa in ah Tahan ah i pawlpi ah nasiatak in hong zasak in ah praise and worship pastor hi in, thugen siam, lasak siam in ah tendan piak siam, district level nangawn ah Topa in ah zatpih in hong zasak a tapa ahih manin ah ama tungtawn manin Pasian kammal thuthuk tampi ta thei ding i hih manin Pasian midat i siapa le a zang ni Kha Siangtho khut beng ziahziah in ah muak in ah siapa hun pia masa ni ei. Halleluiah, halleluiah. Amen. Khai le hun hoih hun pha hong pia Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. America kong tun zawh uh khangno hunah mi tam penpen hi in teh hih pawlpi. Khutbetna tawh lungdamna lai in khutbeng in Topa pahtawi khawm ni. Halai sai. Tua ahih manin tuni a hong kikhawm bawhlung sui i om napi in ah en nuam se lo a, Pasian maipha hong zong a tate thakin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khangno tampi takte lamdungah lamsak langkhangah om mah ta se leh ei tengin tunin Topa maipha zongin Topa phat thei cih mawk pen Topa hong hehpihna hi. Zato om napi in Topa nang zato hong koih lo hi. Thong om napi in Topa nang thong suang koih lo hi. Tua Topa khatvei khut bengin awngin Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Music tumte hong kahto la Topa min phatna khat hong nei ding hi. Tua ma deuh in ah ei piangthakte in ah i cilzat ding bang ahi hiam cih leh kitotna kiselna cih khawng pen i na cilzat mahmah ding in ah i aw pen koi ah khan mahmah ding hiam cih leh biakinn sungah aw khan mahmah ding. Halleluiah. Halleluiah. Ka paipaina hih pawlpi mah sosa pen ing ei. Amen. Halleluiah. Ahi hangin ah i theih ding khat bang hiam cih ei pen a so bek hi lo ding, a kuang a kuang ding. Halleluiah. Praise the Lord. Tua dingin ah tuni in thu ngenin Topa maipha khatvei zong lai ding hi hang. Tuni in Topa lapsang theih nadingin, Topa hong piak thuphate i sim theih nading le Topa ompihna i ngah theih nadingin tuni in Topa maipha a zongzong zo pawlpi hi ding pen ka thupi sa ngiat ding ei. Halleluiah. Tua hi tak ciang ama kuakua a ding zongin, siate a ding zong, upate a ding zongin ah makai khat peuhpeuh a ding tak ciangin mipite in ah i thapiak theih penpenna bang hiam cih leh lususu ding hi peuhmah lo. Phone toktok ding hi peuhmah lo. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in biakinn sung i tun nak leh khangno khempeuh tuni khangno hun ahih manin ah Topa phat, Topa pahtawi ngiat ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a phat, Pasian a pahtawi dingte hi mawk hi ve. Na kiangate hopih in ah lawm aw, nang pen leitung ka muh khempeuh na mel mah hoihsa penpen ing ci-in na kiphat phot dih va guai. Halleluiah, halleluiah. Okay. Yang en zal vo le. Khangno khat tu hun tak ciangin ah computer hun in ah khantoh hun hi in, i gam khawng zong na khangto mahmah hi. Phone khawng bang bangzah takin khangto hiam cih leh a man mek lo, touch screen lo khawng naupangte na piak leh pai ziau lel hi. A lianpian mah touch screen khawng na piak le amau la theih la in ah lungkim mahmah uh hi. Phone neu touch screen lote khawng na piak tak ciangin hong pai ziau hi. Zogam khangto hi, Kawlgam khangto hi, koikoi khangto hi. Khantohna hun suah a nate bek khangto lo ding a, a mite hong kikhangto ding a, tua khantoh nadingin ah a hoih penpen, phiatlan hoih penpen in Pasian maipha zonna hi. Pasian phatna hi. Halleluiah. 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 Tua manin khangnote tuni in ah tha kong pia nuam bang hiam cih leh, i pawlpi sung khantoh theih nadingin ah nupi papi, naupang nupi papite le siate zong hi mah napi in, a hangin ah kuate thupi penpen hiam cih leh khangnote thupi penpen hi. Hih pawlpi a khantoh theih nading khangnote i kithutuah nak le pen khantoh lo phamawh hi ziau hi. Tua manin tuni in ah pawlpi koikoi koikoi kong sik un ah, ka gen mah bangin ah khangno tampi pha hi hang. Topa maipha zong hi hang. Ei tengin tuni in kithutuak in ah hih pawlpi lamsang in Khazih gam kiphutsak in Topa lamdang biakpiakna bawlsak ding hi hang. Tua manin tuni in khangnote in ah ma pang ding hi hang. Na hih theihna tawh na ma na pang inla, na sep theihna tawh ma na pang inla, Topa maipha zong ding hi hang. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cih leh amah a phatphat mite Topa in ah thupha pia hi. Amen. Amen. Paikhiatna sungah bang ci hiam cih leh, kei hong phat, kei hong pahtawite Topa in, kei mahmah in amaute ka lamto ding Topa in ci ngiat hi. Topa laptoh theih nading, Topa in thupha hong pia a, Topa laptoh nu, laptoh pa i suah theih nadingin thu ngenngen ding hi masa peuh lo, mah lo. Topa maipha zong hi, amah phatphat ding hi lel hi. Halleluiah. Amah na phatphat nak leh, Topa phatna sungah tuisuak a nop na sak naknak leh, na masuan na mabah ding pen vak hauhau ding hi lel hi. Halleluiah. I vekpi in dingto in khat vei Topa maipha zong lai ding hi hang. Topa, ka masuan ka mabah ah nang nong om loh tak ciangin kei a hawmpi hi. Nong ompihna mah ngai penpen ing, nong tonpihna mah ngai penpen hing ci-in ah, Khrih Topa min phatna, Topa ompihna ci-in ah, hih la tawh khat vei Topa kiang hong suan khawm ding hi hang. I masuan i maban ah, i nuntaknate sungah tuni in Topa mah kisam penpen hi hang. Amah hong om loh tak ciangin ah i nuntakna hawm hi. Amah hong om loh tak ciang i nuntakna keu hi. Topa, nangmah kong kitangsam penpen hi. Nangmah kong kitangsam hi Topa, ci-in ah i lungsim khempeuh kawmkhawm in khat vei Topa min phatna nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua. Nong om loh ciang, halleluiah. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi Topa. Nong om loh ciang kei keu. Nong om loh ciang, halleluiah. Oh, nong om loh ciang kei aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Lungsim takpi tawh khatvei lai, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Lungsim takpi tawh khutte lamto ni, khatvei lai, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Khatvei lai, nong aw, Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Khutbetna sang pen, otna sang pen Topa pia, Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah, amen. Halleluiah. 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 Na kiangah na nopte na nusia inla, lawm aw, na phatna tawh kulhpi, vangik kulhpi, haksat kulhpi kicim ding hi na kici vo. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Sia le ko kulhpi a kicip nadingin ah America te in ah nuclear bomb kap ci peuhmah lo hi. Pengkul mut in phatna otna tawh tua kulhpi kicim ci hi. Tuni in Topa nong phat nong pahtawi leh na haksat kulhpi Topa nong cimsak ding hi. Na lungkhamna kulhpi Topa nong cimsak ding hi. Na liangvel Topa nong cimsak ding hi. Na leiba thangbate phatna sa Topa nong lahkhiatsak ding hi. Halleluiah. Phat ta hen ci Topa phat ni khawm ci ni. One, two, three, go. Khut na beng Topa phat ni khawm ci. Thu sang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa hen, phatna la sa hen. Leitung khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong phatna la sa hen. Leitung khempeuh ah kizel. Guangzona tawh. Hei, hei, hei. Guangzona tawh a thokik zo hi. Satan tung guangzo. Hei, hei. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo. Jesu hang. Suakta tawh. Hei, hei. Suakta tawh ka. Hei, hei, hei. Lungdamna tawh ka om hi. Suakta tawh ka om hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mah. Khut lam, khut lam. Khut lam tawh sia, sia. Sei, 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 sei. Sei, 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 sei. Guangzona la sa ni, guangzona la sa. Topa mah. Khat vei lai, sei, sei. Sei, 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 sei. Sei, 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 sei. Guangzona la sa ni, guangzona la sa ni, Topa mai-ah. Guangzona khat vei lai. Thu sang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa hen. Leitung khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong phatna la sa hen. Leitung khempeuh ah kizel. Ito pina. Suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna, lungdamna tawh, lungdamna tawh ka om hi. Topa, lungdamna tawh, sei, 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 sei. Sei, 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 sei. Hosanna la sa ding, Hosanna la sa ding, Topa mai. Ho, ho. Sei, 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 sei. Sei, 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 sei. Hosanna la sa ding, Hosanna la sa ding, Topa mai. Na mitte sing la, Topa tan kizom ta. Topa nang hopih. I omna mun panin na mitte na sing la. Topa nang hopih. Dan khat a kidong ah. Nang le boi sung khia in. Topa hong hopih. Tuni Topa nang hopih nuam hi. A kammal nang hopih nuam hi. I vekin dan kip kip sa. Topa hopih nang hi. Topa in ci hi tuni. Isaiah lian 41 a neu 10. Nang hong ompih ka hih man lau kei in. Nang hong ompih ka hih man lau kei in. Na Pasian ka hih man lungkia kei in. Nang hong hui kong tamasak ngei kei Topa in ci hi. Topa hopihna kammal ngai hi. Topa na kammal hong hopih ding a, aw nangman hopih nopna hi. Tulaitakin Topa tawh tuni maitan tawh kiho thei te hi hi. Vantung le leituai ut bang a hai thei Pasian tawh tuni a ho te hi hi. Topa nang hopih lai ding hi. Topa hopihna ngai na. Topa hopihna kammal aw na zak tuni hong pulak khia in. Nang na lian hi Topa. Phat dingin na kilawm hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw. Oh, we worship you, Lord. We bless your name, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord Jesus. We worship you, Lord. We thank you, Lord. We worship you, Lord. We bless your name, your name, your name. We adore you, Lord. We worship you, Lord Jesus. We are exalted your name. Your name be honored, Lord Jesus. Your name holy, holy. Your name is holy, holy. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, Topa nangmah na hoih hi. Nang na lian hi, nang na lian hi. Oh, shalom. Minthanna pahtawi na khebet nangmah kong pia uh hi. Na khebet nangmah minthanna ding hi ta hi. Oh, shida babasi. Kote phatna tawh tuni-in Topa gamte kisat khin hi. Kote phatna tawh tuni-in Topa, dawi gamte in ah mun la zo loin, tuni-in siatna, bawlsiatna, damlohna, leiba thangmate in mun la nawn loin, tuni-in ka haksatna khempeuh kong sungkhia uh hi. Ka lungkhamna khempeuh kong sungkhia uh hi. Halleluiah. Oh. Topa aw, nangmah phatna sung tuam ka sa uh hi. Nangmah ompihna sung ka khau suakta hi. Nangmah phatna sung nuam ka sa uh hi. Nangmah pahtawina sung nuam ka sa uh hi. Nang omna bek ka khau nuamsa hi. Nang omna bek ka khau nuamsa uh hi. Hih munin Topa nangmah i phatna mun hi tawntung ta hen. Nangmah tualbualna mun hi tawntung ta hen. Hih munin Topa nangmah ompihna kimu hen a dam lo mite damna mun suak ngiat ta hen. A kian cin kha theihna mun suak ngiat ta hen. Lungzong khuangai mite lungdamna tawldamna mun hi ngiat ta hen. Topa Pasian nangmah ompihna, Kha Siangtho nasepna tu le tawntung in om hen la, hih panin na lianpipi te kisem thei ngiat ta hen. Oh, Huria. Hih mun Topa a pukpi khangno tampi takte kiphotkikna mun suak ngiat ta hen. Dam lo mite damna mun hi ngiat ta hen. Kicin lo natpite kicinna mun hi ta hen. A suak lo mite suahtakna mun hi ngiat ta hen. Sina. Oh, minthanna pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Biakpiakna sang penpen nangmah kong lui uh hi. Na kammal tawh teng hanthawn ta, tha pia kik ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong mawh hi. Nang khempeuh nangmah minthanna ding hi ta hen. Lungdamna ko in Jesu min tawh thakin kong kiat kik uh hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Pai nai lo in a tuni Pasian kammal khat vei muak lai ding hi hang. Halleluiah kong cih leh i vekin a khut lam in za ci ding hi hang. Halleluiah, za, za. Halleluiah, za, za, za. A sanna, halleluiah. Za e, za ci ding. I khutte lam tawh, i khutte lam tawh, i khutte lam tawh ding. Halleluiah kong cih tak ciang ci pan ding maw. I khutte tum ding, i khutte lam tawh, i khutte lam tawh. Halleluiah. Ngaih lo lua, za na cihna pen koi pan kiza ding hiam cih leh, Tahan zi pan za na cihna kiza ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khat vei lai, khat vei lai. Khangno vive pan na, oh, se Topa pahtawi khawm ding hiam. Halleluiah. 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 Khut beng tawh ka ban muak muak khawm sia ni. Halleluiah, halleluiah. Siapa hun la sawk ding hi. Siapa hun la sawk ding hi. Siapa khut beng tawh muak sia ni. Halleluiah, halleluiah. Nuam i sa hia guai? Nuamsa maw nuamsa lo? Topa phatna sung nuamsa maw nuamsa lo? Nuam i sa leh khatvei khut bengna le onna tawh Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ok. Tuna ken Pasian kammal kong pulak ma, Sia Daniel tung panin ah Topa min phatna biakpiakna, inn vai lo vai teng nusia, Pasian min a phat leh a zi i nau suahna tawh kisai vai khempeuh Topa'n a vengsakna teci limci za ding. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh khatvei siapa phatna biakpiakna i thupina hong gen ngiat in, khutbetna tawh khatvei muak ziazia lai ni. Hei, hei, hei. Khai le. Hih phatna pahtawina biakpiakna sungah damna om hi. Vai khempeuh, vai haksa khempeuh tunin Pasian maipha i zonna sungah tui suak hi. Ka nuntakna sungah hih hangin ah ka hamphatna zong tampi tak om in, hih hang mah in ah Topa maipha ka zonzonna hangin ah kei hiah hong tung thei ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah hih phatna pahtawina biakpiakna cih khong pen lai pian ta hi zenzen lo hi. RC ta hi lo hi, Seven Day ta hi lo, UPC ta hi lo hi, Tuiphum ta hi peuhmah lo hi, AG ta hi lo hi. Pawl tawh kisai peuhmah lo hin, Jesu Khazih gumpa hon pan a sang a Khristian na hih nak nak leh na tavuan pen bang hiam leh Pasian phat ding hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu tampi takten kitel lo in ah, khamtung khawngah i siapate tawh ka sin uh tak ciangin ah, upa hon khat in bang gen hiam cih leh, phatna pahtawina biakpiaknate pen no a uk zaw deuh khangnote na paito vo ci thei hi. Music uk zaw deuhte no na pai vo ci hi. Pasian phat, Pasian pahtawina pen khangnote, naupangte kitawsawn in ah a mailam kipaisak hi. Tuni in thei taktak hi leng, Pasian maipha zon nading le Pasian phat nading pen a neu, a uk le uk lo cih tawh kisai peuhmah lo a, mi na hih nak nak le Pasian na phat ding nang tavuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihing khat hi a, husanna na neih nak nak le pen nang pen Pasian a phat ding, a nu a phat ding pa na hi hi. Late 150na sungah bang gen hiam cih leh, husang thei kei pen Topa phat ta hen ci hi. Nena i sim Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20, a neu 24bna sungah, a version bel a kibang lo tampi tak om in, kei a sung bang ci hiam cih leh, kei hong kiphatna, hong kipahtawina munah kei mahmah tuaksukin amaute thupha ka pia hi, Topa'n ci hi. Halleluiah. Gupkhiatna i cih bel, Jesu in ah mi khempeuh hong hehpih in ah tua a um mite in ah gupkhiatna pen mi khempeuh a ding hong kipia hi a, nang na lungsim za a za pia a, Jesu Khazih gumpa honpa na san nak leh gupkhiatna ngah hi teh. Ahi zongin ah lam khat pan gen leng bang hiam cih leh, gupkhiatna pen mi khempeuh a ding hi a, ahi leitungah i om sungin ah thupha ngah le ngah lo mi ki-om hi. Kuaten thupha ngah deuh hiam cih leh, ama maipha ah zong amah a phatphat miten thupha ngah ding hi mawk hi. Gupkhiatna pen mi kim hong piak hi a, hih thupha i cih tak hong pen ama maipha zong i zonna kul hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangah kei hong kiphatna, kei hong kipahtawina munah tua nu tua pa thupha ka pia hi, Topa'n ci ahih manin, tuni in khangnote in ah, hih pawlpite in ah kong nusiat nop thu khat in bang hiam cih leh, amah phat, amah pahtawi ngiat ding. Tahan ah i pawlpi, Grace AG pawlpi pen 2016 June kha 19 ni pate ni a kiphut hi in ah, tun kum 2 a pha ding hi ta hi. 2018 a lut ding lian in ah, zan 12 kigak in ah, zan 12 hong sat khit leh kum thak kilut lian ding hi. I siapa Sia CK i a pa in ah hun nong zang ding hi ci-in ah hun hong piak tak ciangin ah, ka lungsim sungah bang gen peuhmah ding ka hiam? Pawlpi mite a dingin ah, kum thak a dingin ah, tuzan kum thak dawnna a dingin Topa bang pulak ding peuhmah ka hiam? Ken bang pulak ding ka hiam Topa ci-in thungen, thungen, thungen in ah, suhtawng sawng ah pai in, tawngpil ah suhtawng sawng khawng ah pai in, kei le kei ki-ap hi. Topa'n bang hopih hiam cih leh, ka tapa aw, Grace AG pawlpite in ah tu ciangciang keiman kong kipat a, kong kipatpih a, kong ompih a, 2018 ah no i pil luat zong kul se lo ci hi. Nang siam luat zong kul se kei, tuate sak a thupi bang hiam cih leh, Topa a kan zaw in kum thak sung kei hong phat lel un, Topa'n ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Kum thak sungah ding Topa'n hong pia ngiat in ah, Topa, ken bang gen ding hiam ci-in ka lungsim zaza pia Topa tung ka ki-ap leh, Topa'n bang ci hiam cih leh, Grace AG pawlpite in ah i bulphuh ding le ei a dingin ah, i masuan i maban a dingin Topa a kan zaw in phat kum ni ci Topa'n hong hopih a, hih tungtawn in ah Topa'n pawlpi hong lamto in, thu ah la Topa'n lamto in, mimal hong lamto in, innkuan hong lamto in, tuni ciang hong ompih Topa nasepna tampi tak ka mu hi ung. Ka gen nop zawkin bang hiam cih leh, i kum thak sungah tun khang a kha hi ta hi, a sawt lo kum lang hong bei ding hi ta hi. I masuan i maban ah tha kong piak nop in bang hiam cih leh, nidang a Pasian i phatna, i pahtawina zah sangah a kan zaw a Topa phat kum hi sa ding hi hang. Topa phat cihtakin phat ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah phatna sungah vai khempeuh Topa'n hong vengsak hi. Kan kuan bangkua sungah bang na tuak kha ka hi hiam cih leh kha 11 kha in ah ka zi nau suak ding hi in. Ka zi nau hong suak ding tak ciangin ah bang haksatna hong om mawk hiam cih leh a zan in ah ka zi in ah hong phot loh hangin ka tai na ci hi. Nau suak ding hi kei tai ciang ni 10 khawng bek a sam hi in ah kal khat khawng a sam hi in. Nau suak ding hi ning, tuzan in ah ka tai na peuhmah in ah bang le bang le siavuante va sapsak in hong ci in ah nipi ni hi mawk ahih tak ciangin ei nipi ni kikhop ding ahih tak ciangin i kikhop ding nai si, zingsang a tuang cih tak ciangin ka lungsim ah bang gen ka hiam cih leh den tak ciang kikhawm ding, nai 9 kipan ahih tak ciang nai 8 le lang peuhmah tun kul ahih tak ciangin ah bang le bang le suak nai kei ni teh ken ci le ka hi ve. Tua leh ka zi in bang ci hiam cih leh hi peuhmah lo hi, ka tai na lo mahmah ta hi, kisuak ding hi ta hi, siavuante va sapsak in ci. I kikhop ding nai lo mahmah tak ciang ka zi kiang bang ci ka hiam cih leh suak nai peuhmah kei ni teh, bangmah ci kei ni teh, phamawh kei ci hi. Tua leh nai 8 le lang bang hong sat ding tak ciangin ah ka zi in ah bang ci kik hiam cih leh piang mahmah lo hi. Suak petmah ding hi, ka tai na mahmah hi, siavuante va sak ning hong cih tak ciangin ah ei zong i lungnop lo sa mai na, i zite suak ding en i uh i theihpih lo hi tak ciangin suak nai kei ni i cih zenzen hangin na sa lo mahmah ahih tak ciangin thum vei li vei hong ci khin sa mai tak ciangin ah i kikhop nop ta teuh zongin ah Pasian adingin kipia ding i cih ta teuh zongin ah i zite suak ding pen i don loh phamawh ding hi ci ka lungsim ah om in ah va sapsak in a cih tak ciangin ah siavuante va samsuk hi. Ka sapsuk leh siavuan nu na om lo lai lai in ah va kan in a omna munah ka va kan leh nai 9 sat dektak ta hi. Siamah nu kiangah ka pai leh bang ci hiam cih leh bang vai a hia ci, ka zi suak ding hi ta hi, siamah nu hong pai loh phamawh hi ka cih leh nang tun ka pai ding na hia ci in, kei kikhawm nuam ka hih manin nang hong sam hi ing, bang le bang le ka zi a don dingin nang hong pi hing ci, cycle tawh ka pi leh amah hong tuang pai to ci ni a tom nang gen zo ziam ni. Ka pai to khit tak ciangin ah i zite suak ding ahih tak ciangin i pasalte pen om leng pen a kilawm ahi ve, i ngaihsutna ahi na. Tua leh kei zong bang le bang le ci in ah no na suak un la, tun nai 9 sat dektak ahih tak ciangin ah bang le bang le kei biakinn na pai ning ka cih leh siavuan nu in bang ci hiam cih leh mawk peuhmah zite suak dingin a nusia dingin a tun biakinn paisan ding mihaipa hong ci mawk ahi ve. Kei zong ka lungsim ah siavuan nu aw, bang le bang le kei biakinn na pai ning ci sese lo. Ka lungsim ah ka kisawh khat bang om hiam cih leh kei ka om hangah a suaksak ding hi lo ka hih tak ciangin kei hih theih ding om lo ahih tak ciangin ka zi le siavuan nu suaksak lel in ah kei pai, ken paisan ziau lel in cih tawh ken nusia ziau hi. Siavuan nu in hai hong sa mahmah hi. Biakinn ka pai tak ciangin ah siang ngen mahmah leng biakinn i tun tak ciang worship makai khat i hihna tawh i thangah hunah worship i makaih sangin i thangah loh hun, thangah loh pipi mah worship i makaih pen tamzaw hi. Biakinn ka tun tak ciangin i zi a suak ding pen kinusia, siavuan nu in hong hap ngawp, hong tai ngawp lai. Tua pipi mah tawh Pasian maipha ken na zong hi. Pasian maipha zon tak ciangin ah pulpit tung i kahto tak ciangin innkuan sung thi nite tampi tak i lungsim ah hong lut zalzal hi. Hong lut ziahziah hi. Ahi hangah pulpit tung i tun tak ciangin ah a thangah penpen dan ah i om kul ahi ve. A lungdam penpen ah i om kul. Ahi hangah innkuan thi ni en lengah i senpi loh hun tam mahmah hi. Tua kawmkawm mah in denah i zakte aw om mah taleh tua i zak awte hemkhia in Topa hoih hi mah ci ziahziah in Pasian phatphat, Pasian pahtawitawi in ah i diandian, ka lamlam, ka diandian, ka lamlam, ka diandian leh tua sungin ah Topa in bang hopih hiam cih leh na zi pen keiman tavuan ka la ding ci-in tua hopihna i zak bek tawh mai lo. Hi takpi mah, hi takpi lo cih kha i lungsim ah om lai hi. Hun a zawh khit liantak ciangin vitsang ka ciah toh leh ka tun khit zawh minit 2 khawngin ah ei bel lutsak nuai tak ciangin na suakkhia ziau. Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna kitat liangin ah ka zi don hi leng pen siang ngen mahmah leng ken Pasian maipha ka zon ding sat tanin ah ka zi a don a Pasian a bia lo a phat lo hi leng pen ka zi pen zato tung kha ding hi cih khat ka feel om hi. Ang hi ding mah ka lungsim khat kizo lo ka hih tak ciangin ken nusia ziau, siavuante nusia ziau in ah Pasian maipha ka zonzon leh ka zonzon Pasian in ka innkuan tavuan hong la hi. Halleluiah. Halleluiah. Nau a suah khit tak ciang kei zong nuam lua nui hemham hi. Ka nuih leh siavuanpi nu in bang ci hiam cih leh nang kana mihai om lo ding hi. Zite suak dingin ah biakinn paisan, kikhopsan cih peuhmah hai lua teh hong ci mawk hi. Kei zong pasal kihi sa mah ahih tak ciangin kiheh ahi ve i lungsim khat ah. Nang zong bang kisa tuan na hia cih ding lah i zia suaksak hi mawk ahih tak cianga kici ngam lo, i lungsim khat na kisa mahmah hi. Ka gen zop nop zawkin bang hiam cih leh, a thi a nite tungah na a kinga ding hi peuhmah leng, Pasian pen kiphat zo ngei lo ding hi. Pasian kibia zo ngei lo ding hi. Tuni-in khangnote a kuamah peuh, worship makai, music tumte aw, tuni-in Topa nang talent hong piak, na mun hong koihnate Topa ading zang siam inla, thu dang khempeuh sangin Topa maipha na zong zong lecin na innkuan sung Topa in tavuan hong la ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship makaihna khawng, music i tumna khawng i thangah ciang bekin music tum ding, worship makai ding ci lehang i thangah loh hun tamzaw hi. Tampi tak na tuak kha hi. No zong tuak kha ding hi uh teh tuni-in. Ahi hangin en i biak Pasian, i et Pasian pen leitung mite, sia, upa, makaite hi loin Pasian hi tiuteu ahih manin tuni-in Topa in hong piak talent tawh Pasian maitang en tiuteu inla, a thi a nite tung kinga peuhmah kenla, Topa maitang enla, Topa a phat zo, Topa a pahtawi zo ngiat in Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka zi hong suah khit tak ciang tua bek tawh kingah lo. Bang vai gikpi hong tung lai hiam cih leh, tua siavuannu i sap naknak leh 35,000 i piak lo phamawh hi sum. Ka sum piak ding om peuhmah lo. Dena i lamlam sang, i diandian sam a, khitui luanga, khua-ul luanga, Pasian maipha zonga i kah keuhkeuh hanga, i ni tun tak cianga siavuannu 35,000 piak ding om lo. Ahi hanga siavuannu i sap naknak leh 35,000 piak ding cih pen thei. A suah nuam mah veng aw, maitang thakna mu nuam lua. Siavuannu in ah kei mun dangah ka suahsak ding om ahih tak ciangin ah na pai ning hong cici ta hi. Kei zong ka cihna ding thei lo, koi ci peuhmah ding. Ang ip sung sawk leng la om tuan lo, sum bawm la leng la bangteng kimu hiam cih leh matpong ten peuh na om, bangmah a dang sum le pai om lo. Siavuannu le ciah nuam hi ta. Ka lungsimah Topa kam tawm a paupau, kam tawm a paupau, kam tawm Topa nangman tavuan lai, shadababa shididididi. Ute naute, kam tawm pau khong maw a thupit dan khat hong gen pak hi leng. Na haksat mahmah tak ciang bang cih ding ci a lamet bei a na om takteh mite tung ko kenla, kam tawm paupau lecin tua suah Topan lamdang a bawl dan ken khat tette hong pia ding hi. Ka sum ding om peuhmah lo ahih tak cianga siavuannu in ah sum piak ding a ciat hong piahpiah ta. Kei ka na pai ta ding ci, ken zong dawng tuan lo, a kizat a za lo kineih khem in ah an buk lam khawng kam tawm paupau hing, Topa nangman hong sik in, Topa nangman hong sik in ci-in ah shidibadababa shidididi kam tawm paupau hing. Kam tawm ka paupau, ka paupau leh a sum ding om tuan nai peuhmah lo. Sum bawm en ta leng lah i matpong ten bek na om. A sum peuhmah om lo. Ip sung sawk ta leng om peuhmah lo. Siavuannu le pai nuam kei ta, a ciat hong piah leuleu. Ka cih ding thei lo, Topa koi cih peuhmah ding ka hiam? Hong basak phot in ka cih ding leh nopsa lo. Denang ham ngawp khin ahih tak ciang sum ba lailai leng piang kenteh ci-in ah ka lungsim na mahmah hi. Tua kawmkawm mah in ka lungsim thungetna nei toto in, thu ngen toto, thu ngen toto in ah ka om leh nau en dingin ah khat le nih hong pai in. Khat le nih hong pai khit tak ciangah ei zong kilamen bei, lamet bei ta, kam tawm pau a Topa tawh kizopzop sanga, mah sanga bang i lungsim ah om hiam cih leh koi lai pan sum hong lut thei ding hiam? Hih nu in deih ta hi ven cih khat i lungsim ah om kei ta hi. Ahi hanga lamdang ka sak, tua nau en dingah hong paite a ciah tak ciangin kong dong va kha ing. Lungdam tak ei maw, lungdam tak ei ci-in ka noset leh ka nosetna suak ka khut sungah sum hong koih in. Kei zong pen dik ta peuh ei, dik ta peuh ei, ka lungsim ah hong ci pah lian. Ka lungdam lua, ka lungsim ah Topa in hong sik hi. Topa in zingvai hong hawmsak ding hi ci ang bangzah kithei lo. A pai khit uh tak ciang kei hong ciah vingveng in ah inn nungah ka et sim khiankhian leh kei a ding a kitangsam pen bangzah hiam cih leh 35,000 hi. Ka sim leh Topan bangzah phasak hiam cih leh 50,000 val Topan hong pia ziau mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khawng pen koi pan hong pai hiam cih leh a den in ah nai 9 lapin Topa phatna suak kihel kei leng ken ngah lo ding hi, zaza pulak ngam hi. Khangnote aw, nupi papite kawm a khempeuh tuni hong paikhawmna khangnote aw, ken hong gen ngam hi. Topa maisonna, Topa mai khawngah lamlamna, diandianna, Topa phatphatna cih khawng pen guaksuak ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Na masuan, na maban ding, na zingvai, na nitak vai ding khawng pen tuni-in lungkham lo se ken. Na lungkham ding le hun na piak ding kua hiam cih leh Topa hi a, Topa na phatphat, Topa mah nambat khat na koih a, Topa na phatphat nak le Topa in zingvai nitak vai hawmsak ding hi. Halleluiah. Tua Topa khatvei khutbetna pian Topa pahtawi khawm ding hi hang. Topa maipha na zon le Topa na kisap zah bek hong pia loin na kisap zah val sang a tamzaw Topa hong pia thei Pasian hi. Lungdam lua in ah ka lungsim tawh ken thu ngen in lungdam na ko hi. Tua teng tawh pha peuhmah lo. Nipi ni hi in ah a zing tak ciangin ah Cikha ah crusade bawl ding hi ta. I siapa Sia Sikente tawh, Sia Thawngte tawh. Kei zong ka zuih loh ding la piangsa lo. Ka zuih ding la ka zi sua la om lo, hap ngah lai. A zing tak ciang a khualzin ka zi tuni suak in ah om lo la, zing tak ciang khualzin san ding. Ka lungsim sungah kipei kei. I siapa in hong phone set in ah Sia Khan bang ci hong ci a Sia Sike in ah. Ana hong zui le cin bel deih ing. Ahi hangin ah ana in hong zawn ngam keng. Na zi suak ahih tak ciangin ah nong zui kei le zong hong telsiam ing hong ci kei. Kei zong le ut mahmah si, ia ka om a ken ka zi a koi cih ding hi, ka hihpih thei ding om tuan lo, a suak khin ahih tak ciangin ah, a suah ma zong a suah laitak zong om lo, a suah khit tak ciangin zong ka hih thei ding om tuan kei ci ka lungsim khat hong om hi. Ahi hang i zite hi mawk ahih tak ciangin ah i pum nusiat ding a khasiat ding kidah veve. Ka zi kiangah kei zong mai et et in ah, a zia khat a kuat lala, a kuat lala in ah mai et et ing. Ka zi kiangah ken bang ci ding cih ka lungkham kei hi. I zite khawng pen a kuat la a dan khat i siam kei le pen hong hapsuk ngawp ziau thei tak ciangin ah papite'n thei ding hi hang. I kingaih lai khawng pen i kingaih mahmah sam hang. I kiten zawh khit khawng tak ciangin ah lei le ha zong kipet thei tak ciang kipet hun zong a tampi tak om hi. Kam kinial hun khawng zong om hi. Kei le zin nuam, crusade bawl nuam. Ka zi kiangah, nau aw, bang le bang le zing tak ciangin ah schedule omsa, Cikha crusade ding om ven. Nong phal leh pai ning ei, nong phal kei leh zong inn ah om ning ka cih leh, bang ci hiam cih leh, u aw, bang le bang le leitung khempeuh sangah a manpha zaw khamangthang khat Topa'n ci ahih manin, cidamin Topa'n nau hong musak a, cidamin Topa'n maitang thak hong piak khit nungsang pen lunghimawh ken la, Topa ading va kuankhia in hong ci ziau hi. Hihte khawng maw, Bible baih sam lo hi. Kuankhiat nading permission hong piak khit tak ciangin kuankhia ing. Ka kuankhiatna a tomin hong gen ziau leng, a gah bang Topa'n hong musak leuleu hiam cih leh, nau i suah tak ciangin ah a kisam sum le pai tampi tak om hi. I leiba zong pawlpi khat, pawlkhat om hi. I kitangsap zong pawlkhat om hi. Mite tungah i gen loh leiba thangba zong pawlkhat om hi. Lamdang ka sak mahmah maw, a suan la om lo. Maimial nading vengve aw za, a yang a Topa maipha zong kankan. Suak khin, zi ompih leng zong lungkim mahmah ding hi. Ompih lo in ah tuni a suak pen a zing tak ciang crusade bawl a paisan kal khat nusia. Ka nusiat leh Topa'n thupha hong pia in, tua crusade panin ah a kicua leh tua zah tua ci ka cihna hi peuhmah lo in, lamdang ka sak na ngai le teh. Ka leiba ka thangba zong pawlkhat a om ahi ve. Nau suah tawh siavuan nu a lo honpi khat amah a kitangsam tam mahmah ahih tak ciangin papite'n thei ding hi hang. Leiba pen teng bang zah hiam aw a kinei hi ve, siang ngen leng tua tawh kisai in. A zing tak ciangin khual ka zin leh crusade bawlna ka pai leh ka ciah kik lam tak ciangin Topa'n ah leiba thangba teng bang zah hiam aw teng khempeuh a loh zo ding bek hi lo. Ka leibat ka thangbat teng khempeuh tuni tua sungah Topa'n hong lohsak hi ziau ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin ah ka lawm in bang ci hiam cih leh, hong phal lo bang hi zenzen leng leiba nei a ki-om om ding hi na. Dik peuh ei, Topa maipha i zon pen hoih peuh ei. Dik peuh ei, Topa'n leiba thangba teng hong lohsak bek tham lo a, Topa'n a thupha tampi tak hong pia ci-in ka tun leh lamdang ka sak sum le pai bek tham lo a, ei lam pen nau i ki-it tak ciangin bang lo khat kitawi hamtak ahih tak ciangin ak bang kawng li kawng nga na ngah in ah kal li in zong kingai lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khawng pen siang ngen leng kei a ngip sawk a kei sum le pai ngak ding hi leng tua leibate ken lo zo pak lo ding hi. Topa maipha zongin zi le tate nusiasia liangin ah, Topa maipha ka zonzon, Topa ka phatphat, Topa ka pahtawitawi leh ka innkuan sung vai Topa nang hawmsak ngiat hi. Halleluiah. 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 Tuni in khangnote tuni i masuan i mabanah bang haksatna, bang lungkhamna, bang lungzinna nei hi hiam? Tua tawh kha kunkun lo a, Topa maipha i zonzon nak leh tua sungah Topa'n hong piangpiangsak lel ding a. Halleluiah. Halleluiah. A hoih penpen in Topa'n zingvai nitak vai hong hawmsak ngiat ding hi. Na haksatna, ka haksatna khawng pen pua a, tua tawh kha kunkun ding hi lo. Na haksatna teng pen a tuisuakna ding koi lai hiam cih leh Pasian phatna sung hi. Topa ka phat, Topa ka pahtawi tak ciangin kei haksatna, ka innkuan sung haksatna, ka tuahkhak thu khat peuhpeuh haksatna ka neih tak ciangin Ken koi lai zuan zel ka hiam cih leh Topa phatna suak kei na tui suak zel hi. Ahi hangin ah tua i kipat ding bel haksa mahmah hi. Chairman te khawng in ah, siate khawng in ah, Topa hoih hi kei a dingin, Topa hoih hi ka innkuan sung a dingin ci ding hi hang a cihcih hang a, i lungsim takpi tawh i cih zawh loh hun tam mahmah hi. Ahi hang a, tua a ci zo lo pipi mah i khutte lamto a, Topa hoih hi kei a ding i cih tantan takteh, Pasian phat, Pasian pahtawi ding hi hang hong pai un ci a, ut lo pipi mah a mai khawng ah i pai a, i lam tak ciang i theih loh kalin tua i lamlam sungin Topa i haksatnate na lakhia ziauziau hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na haksatna, na lungkhamna teng a ven nading pen mundang hi kei, Topa phatna sungah hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih pawlpi ah tuni-in Topa phatna uangtakin kinei den henla, Topa kipahtawi den henla, Topa lungkimna, Topa phatna pawlpi, Topa kipahtawina mun le mualte suak tawntung ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mimal nuntakna, pawlpi nuntakna, i masuan, i mabana le Topa makaihna, Topa ompihna i lunggulh le tuni-in amah maipha zong a, amah a phat zo ngiat dingin pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong a thakin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hun om lai khempeuh siapa tungah ap ding hi hang. Teci panna hangin Topa minthanna hi ta hen. Phatna biakpiakna a cilbawl ngiat loin Topa in i pawlpi thupha hong pia ngiat ta hen. I thukim le khatvei khutbetna Topa piakna Topa pahtawi khawm ni guai. I minam sungah ka vei mahmah le a diakin khangnote tawh ka kikholhna le gen loh theih lo a ka gen theih zel thu khat tuni takin ah hun tomno sung hong gen ding hi. Minit 20 sungin ah hial sawm ding hang a limtakin ah na na ngaisak ding hi teh. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak un. I simkhiat a thu siangtho Topa in thupha hong piaksak ta hen. A beisa kal sawnin ah nute ni kibawl hi. Nute ni tak ciangin ah Facebook ah i nu man, i pa mante i post a i it zong thupi a. Ken thupi ka sak zawk lai pen nute ni ciang bek a pahtawi hi lo, a tawntung a nu le pa i pahtawi ding pen thupi sa hi ing. Halleluiah. Tua manin ah thudang saupi tak kong gen nawn kei ding a, thu nih thu thum a tomin hong gen ding hi ing. Khangnote US a tung veve, cidam ding, khansau khin ding, nuamsa khin ding ci lo a, nu le pa a zahtak ngaungaute Topa in mi sang a kanzawn thupha hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh Kawl Lai Siangtho sungah သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား ပေးသနားတော်မူသော ပြည်တော်၌ နေစဉ်၊ အသက်တာရှည်၍ ကောင်းစားမည်အကြောင်း မိဘကို ရိုသေစွာ ပြုလော့ ci hi. Ei Lai Siangtho sungah khansau in ci ziau hi. Kawl Lai Siangtho sungah khansau bek hi lo in na nopsak theih nading ci hi. I siapa Sia Do Khup in bang thu gen hiam cih leh, nu le pa a zahtak ngaungaute pen Topa aw, hong khantomsak in ci-in thu na ngen zongin na thunget ngah lo ding hi teh ci mawk liang ahi ve. Bang hang? Aman kha thusim tel lua hi. A diakdiakin hih US Topa min tawh kong sik zawh kha thum val ta hi. A dang tampi tak i minam sungah ka lungkim hi. Ahi zong na ka sak mahmah leh ka lungtang hong bun pen, tanu tapa tampi takin ah nu le pa a haibawl khangno, nu le pa a haibawl khangno tampi tak ko na na tuak kha zelzel hi ung. Inn hong vak hi ung. Nute pate in thunget hong tenpia hi. Hih US ka tunna uh pen ka tate uh ka khualna hi. Ko pilna nei lo, ko siamna nei lo, ka tate uh sang hoih a kah theih nading hi ci-a nu le pa'n gen belh a hong nei ahi ve. Tua khangno kim khat in telsiam lo in ah, Mangpau a thei lo a nu a pa peuh haibawl in, nu le pa zak lo khawng a unau teng Mangpau ah kio in, ut le nu le pa khawng a kosuk ziauziau khangno ka tuah zelzel tak ciangin ah ka laitang na mahmah hi. Tuni in maw khangnote, nu nei lai pa nei laite, tuni in nang nu nei pa nei in ah khut in kilamsak leh lam kha ding hi teh. Ni khat ni ciang a nei nawn lo lakah na lap ni hong tung ding hi. Tua ni tak ciang kisikin lei na sik sangin a hun om lai-in na pianna na nu na pa zahtak a it ngaungau a thupha a bawlsak ni Topa'n khangno khempeuh thupha pia ngiat ta hen. Inn khawngah lengla khawng i neih pen i nu le pa dam lai man hi in, Nu le pa dam kei leh kuamah hong hawh tuak lo lel hi ei. Nang hong kikhual lo, hong kil lo na sak leh na nu na pa vang na na hi hi ei. Leitungah a nu a pa a zahtak ngaungau, a thu a mang ngaungaute ka tuah silsel le lai-a ka sim thu khat, ka thangah mahmah thu nih hong hawmsawn pah leng. Khatna ah, bawlung siam Ronaldo, Brazil Ronaldo. Tua Real Madrid a tuni a champion ngahte pen hi lo maw, Brazil Ronaldo. 1998 le 2002 kum in ah a kawng sawng suhset tai nih vei hong ngah hi ve. A nu interview kidong in ah media ten ah bang dong hiam cih leh, nu aw, na tapa in ah a kawng sawng suh nih vei ngah ci leng, bang tawh nang tungah lungdam hong ko a leh bang letsong hong pia a ci-in a dot takteh, Ronaldo nu in ah thupi ka sak dan, ka tapa in a kawng sawng suh a ngah tak ciang bekin kei hong pahtawi hi kei a, a neu tunga kipan ka thu khat zong nial lo a hong manna hangin a kawng sawng suh nih vei settaih a ngah hi zaw hi, suai phanat a ngah hi zaw hi ci-in na na dawng kik ka hi ve. Tua kha ci Topan i Zomi suang kisak ta hen. Muko ah, Muko Emmanuel AG ten senior pastor dingin ah hong lunggulh in 2015 kum in ah va kiho in ah Gospel Crusade va pai hi ing. Tua sungin a tangvalte khat in a Muko thupiang teng genpihpih in ah na lamdang a pianna teng kham, suang manpha a pianna teng hong gengen in tua lakah bang thu hong gen kha hiam cih leh, en dekte ci pongmawk hangin maw, i sanggam dekte, tangval khat pen a lawmte tawh hih banga kimawl in ah, kikhawl in ah, i gam lamah lawmte khawng tawh i khawl tak cianga lei khawng peuh kikuikui thei hi ven maw. A lawmte tawh hih dana khawl in ah lei a kuihkuih leh tua a lei kuihna pana suang khat mu in, tua suang pen a et leh suang manpha na na hi tak cianga amah zong nuam lua in ciahpih in ah manliah a va zuak ding leh teng 2500 khawng ci. Tua sum thalawm ah baihsa ing. Tua leh mungno, hih pa in ah bang hanga hih za thupha san theihna dingin a thusim bang hiam na theih hong gen in ka cih leh, a dang tampi bel thei keng, ahi zongin ama tagah hi in ci. Hih pa pen a nu bek tawh om. A nu i cih bangbang mang ngiat in, ka tel mahmah thu khat hi in ah, zawng mah uh, nidan gen thei mah uh, a nu pen mi lakah daipih ngam ngiat. Ci maw kai, halleluiah. US hong tun na nu na pa mi lak khawngah na daipih ngam kei leh maw, thupha in nang hong nungngat ta cih phawk in Zomite. Mangpau a theih loh mana na nu na pan hih teng hong tunpih hi. Nik hoih puan hoih na silhna ding na nu na pan ah zingsang nai 3 nai 4 in tho in na sem kuan kheukheu hi. Kum 50, kum 60, nai khin khat a nai 8 na sem cih pen baih nawn lo ahi ve. Bang hang? A tanu a tapate hong khual man hi zen ei, Topan hong telsiamsak ta hen. A nu zahtak lua, it lua mahmah ahih tak cianga lawmpa a tut muna suang manpha teng 2500 man ngah hi maw kai ve. Ute naute, na nu na pa na zahtak peuh lecin hong lungkim peuh leh, na nu na pa na tungah hong nuinui lel leh, Lai Siangtho sungah bang ci, ihmut kal nangawnin Pasian in thupha pia ci a, tua hamphatna pen a ngah thei nu a ngah thei pa hi teh. Halleluiah. Tua hi takteh tu lang khat siah khangnote Topa min tawh hong vaikhak ngiat ning. Na pianna na nu na pa thu na mang ngiat ding hi teh. Na na zahtak ngiat ding hi teh. Na nu na pa na daipih ngam ngiat ding hi teh. Thu khatna, nu le pa a zahtakte khangnote in a nah lawh pek ci. Ken nidan nah lawh pek a cih tak cianga lawhpi a pek dedah khat om ding ka sak leh, tua na na hi loin daupai ding lawhcing ding hi maw kai ve. Halleluiah. Nu le pa zahtak khuasa khawnga sang na kah lecin maw, a lulua mihaute khawng hong it pong dingin, siasiamate in a lulua hong pakta pong dingin, nang a lulua thupha sak dingin ah bak phiauphiau ding. Halleluiah. Tua pen nu le pa zahtakna pana hong pai thupha hi. Paunak Lai Siangtho sungah thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a pianna a pa a simmawh mi, a nu thu a mang lo mipa, musanete in a sa nen vakin a mitkhel kham hen ci maw kai ve. A thu nihna ah, na lu le na pa na samsiat leh maw, hing gam ding hi ci khangnote. Tun, ei a diakdiakin hih USA ah mivomte a tam luat leh ei mite pen kihem diamdiam mawk na hi ve vua. Bang hanga gim neih, bang hanga neu muh limlim. Noah in tapa thum na nei in, Shem, Ham, Jafet hi in ah, Ham i suan le khak bang hanga Ham in ah hih banga samsiatna thuak. Aman a pa i zumna, a pa i a tangguak a omna, lenggah zu kham a a ut bang a na omna pen na na zahpih kha ahih tak ciang a khanlawh ciang a pa in khuang phawk in, Khanaan in samsiatna thuak hi ci, Khanaan pen Ham i a khanggui tawh kizom hi. Tua samsiatna tung in ah tuni dong mivom na muh nak leh, Kha thuak pan a lo, leitung na mitmuh limlim pan nang nangawn in neu muh hi teh. Bang hang? Samsiatna thuak hi. Thu nihna ah, na nu le na pa na samsiat a, na nu le na pa na simmawh khak leh khantom ding, siatna tung ding hi teh. Tua ahih manin ah leitungah na nuntak veve maw, a diakdiakin hih US khawng siatna a baih dan, na mawtaw hawl khat Topa'n hong kem kei hen la maw, na nu le na pa khasia leh bom sang a nasia zaw ahi ve. Tua hi tak ciangah mawtaw khawng tawh i zin i vah ding ciang thu khawng nget ngaungau tak huai dan leh nu le pa khawng zahtak ngaungau huai dan. Na mawtaw pen Pasian in hong hehpih kei leh maw, bompi sang a nasia zaw, bom lom tawh vakvak na hi ve. Ahi zong tuni ciang Topa'n hong kem, hong kem paisuak ngiat ta hen. Tua dingin bang, na nu le na pa khasiasak lo ding. Thudang tampi gen kei ni, a khasiasak mahmah ka khuavengte uh khat hong gen leng. Kawlte hi amah pen. Beng ne ahih manin a beng man ding sum kisam hi. A nu a pa, a nu kiangah, a nu bek tomin a nu kiangah sum hong ngen hi. Nu aw, ka beng lei nading sum hong pia in ci hi. A nu in ah, ka ta, kong piak ding nei keng. Hong pia in ka cihte hong pia, kong piak ding nei keng. Nong piak kei leh na gawl hong at ding ci-in ah, singatna neute la in tua tawh a gawl at ding kithawi hi. A singatna neu hi a gawl ah hong tahta in, a sikzumte in a nu ngawng hong sunta in ah, simalte malkhat malnih hong takta hi. A gei a Kawlte in, nang mihaipa, khansih ding hi teh, Kawlkam in, ngei e ci me, hinggam ding hi teh, khawl in a ciang khawl nuam lo ahih manin, amau zong tuapa deihtakin kaikhia in, a nu pen hausate inn ah kemsakin, tuapa deihtakin a lammugalte in cing hi, a nu a thahkhak lohna dingin. A nu lampi ah hong pai kawmkawm in, ka tapa, ken kha 9 hong pai ing a, kha 10 teng hong suak a, tuni dong na pa om loh nungah ken hizah hong patta ing a, nong lungdam kohna hih hi zen maw ci-in khasia lua in, a nu ii a ni khempeuh, a nu ii a pumtung a puan khempeuh khitui maldim in ah khitui hong tak keuhkeuh hi. A nu khasiasak lua in a nu a thah sawm mipa, a thah tak ciangin ah, ko khua pen Gullumual tawh kinai hi, kei Singgial khuami hi ing. Gullumual tawh kinai ahih manin Gullumual ah sing tom dingin ah hong pai hi. Sing hong tomin, mi thum in sing hong phukin, a makai pan a sing a phuk ding tak ciangin ah, na na kihem un ci-in ah kihemsakin, hih teng pan ah a phuk sing pen a lawmte nih hi a mailam ah kihemsak hi. A lawmpa khat pen bel nuamtaka suakta bangmah ci lo. A lamdangpi pen a sing a phuk takteh, ahi a sing phuk, ahi a laizang pana, a dang pana a sat hi napi-in, a zungpi a kikalin, tua a zung tungah bang om hiam cih leh, Gullumual suang i cih pen gik mahmah hi. Suang maimaite sang a licing a zah nih tak hang zaw hi. Tua a gik mahmah suangpi pen hong kikhuksuk in ah, a lamdang mahmah khat pen, a zanhal ni-ah a nu a thah sawm, a nu a gawh sawmpa pen hong gen kik uh teh, tua mipa hih lam tai leh a suangin hih lam a delh. Tel siam hia? Hih lam tai leh a suangin delh. Ama taina lamlam a suangin delhin, amau Kawlte cih peuh puanten khawng tawh vaikuan lel ahih tak cianga, a puanten pen singdawn ah awk in ah, tua awk tak cianga thakhat a thalpuk in, amah a thalpuk khit lian leh tua suangtum hih sawngbox nih cia pha ding ahi ve. Ken ka mit tawh ka muh hi pen tangthu hi lo hi. Deihtaka tua suangtum in ah tua mipa gawisan in, ama hi peuh leh lipkhap huai takin a kawng nuaisiah lak ding om lo ahi ve. San zihziah. Gamsia ahih tak cianga kikhoih ngam loin palikte kiko a muh khat suak ahih tak cia, palikte i tun mateng kingak in, ko zong khua pana va en to in ah, thu um lo Kawlten bang hong gen hiam cih leh, nu nei lai pa nei laite aw, hih pa bangin na hing gam nop kei uh leh na pianna na nu na pa uh zahtak un. Hih pa in a nu simmawh in ah, a nu a thah sawm manin, tuni zanhal ni a nu thah sawm pa, tuni hih banga piang hi ci-in ah, thu um lo Kawlten Zomite thuhilhna in hong nei hi. Tuni in na nu na pa na na simmawh kha lo ding hi teh khangnote. Na nu na pa na na zahpih kha lo ding hi teh. Mangpau a theih loh mana na nu na pa nang Mangpau theih ding lunggulh ah hih teng hong tunpih hi. Na nu na pa a hai luat mana ka tanu ka tapa a pil khak leh ci-a hih teng hong tunpih hi. US nang nuamtaka tunga, mawtaw hoih pen tuanga, sang hoih pen a kah a, high school khawng manin college khawng na man ziahziah theihna dingin na nu na pa in Malaysia tamveipi, Thai ah, Delhi ah khaici na na tuh ahi ve. It mahmah zi le ta nusia cih pen pate ading a haksa penpen hi. Papi khat ading a haksa penpen, it mahmah zite tate nusia khualzin gamvah pen tua kana a haksa om lo hi. I zawn khawng bel haksa lo ahi ve. Na pa in hong it mahmah, no a tanu a tapate, a zite hong nusia in, Malaysia kum tampi salin na na omin, mi na semin, khatvei le palikte vuaksuk vuaktona na thuakin, zan a ihmut nangawn ipsip takah ihmu ngam lo hi. Mali pen sia mahmah hi, gen loh zan thei ding hi uh teh. Khaici na na tuh hi. Zuen a ngah theihna dingin kiman hi, thong sung tung hi. Zingsang nisuah panin ah nitak nitum dong ni khatin na giat a tawm pen na sem hi. Tuate khempeuh nang a tanu a tapa hong khual man ahi ve, Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin khangnote, ei tuni tak kikhawm teng ahi zong online pan a en khempeuh, i Zomi sungah maw, bang hanga mipil om napi in a khansau lo, misiam om napi in khansau lo, mihau mi minthang om deng napi in khan kikhom lo, nu le pa thupha pen i Zomi sungah kisam lua hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tuni takin hih thu nih hong gen ding hi. Thu khatna ah, cidamin khansa nuamsa ning na cih leh na nu na pa tuni a kipan na na zahtak in. A nihna na na simmawh kei in. A thumna ah, nute ni-in na nu kiangah bokin, na pa kiangah bokin thum kha lo ding hi teh. Hih ka thugen za a na lungtang Topa'n hong lawng leh inn na tun tak ciang na thupha ngah nading lampi ahih manin haksa sa kenla, nu aw pa aw, a beisa a na tungah kong gamtat khialhna, kong simmawh khakna a om leh ka mawhna hong maisak in cila, inn na tun ciang thupha dawh in. Na nu na pa hong lungkim mahmah ding a, hong lungdam mahmah ding a, a lungdamna khitui mal khat hong luang leh tua in na khan pen pi sagih val hong khang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na na sem ta peuh in. Zomite pen nute ni pate ni ciang bek a nute pate it ding hi lo a, a tawntung a nu le pa a it ngiat dingte hi hang. Halleluiah. A sawt loin pate ni kizang ding hi, May kha 17 ni tak ciangin ah. Tua ni tak ciangin zong tua kipan sum khol venven ding hi teh. Na nu na thupha na bawl theih kei leh na pa hun ciangin ah lapsawm inla, na nu le na pa letsong a tham lo khat bek ahi zong na neih zah tawh thupha dawh in, hong lungdam ding a hong ling kekeuh le maw, tua in ah na cidamna pen hong khangsak ding, na khansauna hong khangsak ding hi mawk ahi ve. Ko hih teng kong tun theihna khatna Pasian geelna hi. A nihna ah ka pianna ka nu ka pate un ah khitui mal tampi tak khaici na na vawh in, ka nu le ka pa uh thungetsakna, ka nu le ka pate hong deihsakna, hong makaihna tawh hih teng a tung ngiat hi ung. Bangzah taka ka nu ka pa'n khaici vawh hiam cih leh, ka nu in a pianthak takteh lungdamna thu gen thei lo ahih manin, i sia Mungtawngte, i sia Kamhaute i thugenna na ah ko khua Singgialzang pan a nungah hong pua in tua tawh khaici na la in, hih ka tapa in ni khat ni ciangin ah hih siate bangin lungdamna thu gen hen ci-in ah khaici na na la in, ka nu in ka neu tua kipan tuni dong hong genin hong vaikhak in, tua pen Topa'n a gah hong asak in, zing ciang Topa'n hong hehpih leh ei kiangah zat ma sia Mungtawngte kiangah ken hun zang ding hi. Sia Daniel in Far East a zang ding hi. Tua pen bang, nute pate khaici hi mawk ahi ve. Na nu na pa ginna lohna thanemna khatpeuh, a poina khatpeuh na na zahpih kha ken khangnote. Kei ka nu a khuamuhna pen hong hat lo mawk hi. A gentehna hih mai-ah U Suan No a pai pen, ko pai ding nei a U Khai ci, U Khai sapa sam ziauziau. Ken ka tel man zahpih in, nu aw, na tate sia khawng suakta buang hi ve ung. Na tel kei leh sam dah ve, ko ka mai uh zum luang hi ven, ci-in ah ka nu ken tawng bawl hi. Khatvei ka cihna bangmah gen nai lo hi. Nihvei gen leuleu bangmah pau nai lo. A thumveina ka gen takteh ka nu in ah deihtakin ka maitang dim hong en in, ka ta, ken tun mi ka sapkhialh ciang nang na mai zum lua maw? Mi khat samkhial dinga ka mit a mialna a hang na theih nop leh, na neu tunga nang dam lo lo mahmah in ah, kha thum sung ihmu lo, gilvah tak nangawn a an zong ne lo, na pum tawh meima dimin na meimate ka kamah kong muamsak a, su kha thum vilvel zan hakin kong kep thaman a, nang tuni a Pasian kepna nuai-ah mi a suak na hi. Na theih nop leh maw, hih mit a siatna nang hang ahi hong cih takteh, tua langkhat siah ka nu in ka zakna mi hong sapkhialh tak ciang ka dimngekna in ka lungtang hong hun ngaungau hi. Ka nu in mitmial zenin hong pattah manin kei tuni-in ah mite lai-ah khuavak takin mitvang takin ah nungta thei hi ing. Ka pa nungkum in ah Manli a zato gei-ah Manli khuagei ah, Sagai le Manli kikal a khuagei ah a mit va kiat hi. Topa hehpihna tawh camp le crusade ministry, sia CK Khaite tawh, ko hiah siate tawh kithuaina crusade ministry tam lua ahih manin, kong zui mai dem ka cih tak ciangin ah, kei sangin ah, ko sangin ah Kha Mangthang thupi zaw. Va pai inla ko na nau tawh na pai lel nung cin, ka nau tawh pai in ah ko camp bawl, crusade bawl hi ung. Hong tun tak ciangin ah ka pa kiang thu dong ing a, Pa, tun na mit na bawlna a nuamtuam ta hiam? Nidang a khua mu thei keng, na sa luang na cihcih na mit na veilam khua na mu ta hiam? Ci-in ka dot takteh ka pa in, mu ta mai ngei ta aw. Tua leh amah hong bang ci bawl ahi a, na mit pen sia lua mahmah ta in ah zang thei nawn kei ni cincin, ka mit vun hong hawksak in ah a sunga teng hong kheikhehsak in, manbilu hong thuahsak, tun hih ka sunga pen, ka mit sunga pen manbilu hi ci mawk ahi ve. Ka pa i a mit a manbilu kithuah tak ciang meitang lo nong a man nuamsa lo. Bang hang ka pa tawh a mit kiat? Ko a tanu a tapate hong vakna dinga ka suah ma uh kipan sang sia ka pa na na sem. Singgial khua ah sia om a, tan 1 pan tan 4 ciang amah kian kum 4 bang na na uk. Hong pattah, hong khual luat, mit vun kihawk zen a, manbilu thuah zen a, hong pattah mana ko Topa kepna, Topa lapsangna nuai hih ciang hong tung kai ve. Halleluiah. Ute naute, na nu le na pan maw hong gen lo hang? Na na ngai in. Na pa vaikuan hong tun na phawk nak leh tuni a kipan a van na na sang inla na na hopih ngiat ding hi teh. Papi nupi kum 40 kum 50 na sem kuankuan cih pen siang ngen le heh kihuai mahmah ahi ve. Ahi zong bang, ka tate college hoih a sang kah zawh a, ka tate mi khat a eng loh nading ci-in nu le pa in na hong sem den hi. Hih ka thugen a ngai kha US a om ka sanggamte aw, na na ngai un. I gamah ko in thunget na na vak hi ung. Khualzin gam vanah Topa hehpihna tawh i Kawlgam, i Khamtung gam, Topa min tawh i siapa sia sike tawh kithuan ka sik lohna uh tam nawn lo hi. Nu le pate in khitui luang keuhkeuh a hong gen det thu pen bang hiam cih leh, USA a om ka tanu ka tapate uh tawh ka sih ma teitei in kimu nuam ung ci-in ah nu le pate in khitui mal tawh tua thunget hong tenpia hi. Citizenship na ngah nak leh inn lamah na nu na pa na pi na pute kiang ciah ding pen ngaihsut masak in hong nei ding hi teh. Nu le pa pite pute in tanu tapate a ding tuni dong khitui luangin thu ngenin, nang hiah nuam na sak mahmah hang, na nu na pa in Kawlgamah a lim lo pen an le meh ne-in, a nuam lo pen lupna ah lum lai-in ah nang a dingin nisimin thu ngetsak hi. Khangnote, na nu na pa in na theih loh kalin, na sem a gim kawmkalin ah nang a dingin ah sunin zanin culen thu ngetsak hi. Tunin nang bangzah vei na nu na pa a ding thu na ngetsak hiam? Na nu na pa cidam khansauna ding bangteng nang na sem na bawl hiam? Hih kong gen thute limtak na na ngai inla, na na zui lecin na khan Topan hong kilamdangsak ngiat ding hi. Nute itna, pate itna, tungsian mang itna zomah nu le pa itna kana a lian om lo hi. Tuni dong ka lungtang hong bun mahmah khat pen, ko Tahan ah Pasian nasepna tungtawnin Tahan ah kei ka zi ka tate tawh, Topa hong piak ka zi ka tate tawh omin, ka pa in sang sia sem ahih manin inn luah ding ka hiang ka nu ka pate tawh hun bitin om kha lo hi ung. Ahi zong Topa lemgel ni le ka pa pen sen ni ciang ka vekpi a nuamtaka om ding tua pen ka lametna le ka thungetna hi. Ahi zongin ka nu ka pa sang khak tak ciang a tate, a mote, a tute ngai luai tak cianga Singgial pan Tahan hong pai den hi. En i neu lai-in i nu i pate kiangah i duhduh i deih i kingen napi-in ah lungdam ci zong lungdam kiko lo. Ka nu ka pate an lim meh lim khat ka piak tak uh ciang, lungdam ei tate aw ci-in ah lungdam hong ko kik ngaungau ahi ve. A tham lo puanten khat ni khat peuh ka leisak ciang, lungdam ei tate aw ci-in lungdam hong ko kik in. Nu le pate maw, tate adin a lungtang pia khe napi-in, tate kiang khat le nih sunsun a ngah tak ciang a kisuang mahmah a lungdam hong ko tangtang i nu i pate hi. Nop kei le sum na khakin lungdam lua ci-in lungdam hong ko ding hi. Nang cikmah hunin na nu na pa tung zong lungdam ko in thu ngetsak nai lo hi teh. A inn khempeuh hong saih den a, a met hong la ngei lo i nu le i pa hi. Tunin khangno nungak tangvalte, online pana en khempeuh, tung Pasian tawh na kilem ding khat na hanciam inla, a nihna ah na pianna na nu na pa nong zahtak a, nong it ngaungau na le na khang kuaman hong nuainget zo lo ding hi. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. I Zomi sungah kisam lua hi. Ei a zahtak theih sunsun khat le nihte zong Zomi sungah hih thupha hong kian nang thu ngen ding hi hang. Tunin ka thugen tampi gen nawn lo ding hi. A teng mahmah, a genthei mahmah na nu na pa i maitang na mitkhah hong luaisak inla, na pianna na nu na pa dingin ah tuni takin khatvei thungetna nei ding hi hang. Na nu na pa in nasep gim kawmkawmin ka tate siatna in sukha kei hen ci-in khitui naptui tawh thungetsak ngaungau hi. Nang bangzah vei hi na nu na pa thu na ngetsak nai hia? Kei tuni dong ka nu ka pa in hong muh tak ciangin thupha hong pia denin zan simin ei lam zan pen amau lam sun ahih manin ka kiho tak uh ciang ka nu le ka pa pen kei maitang mu nuam a video call tawh kiho leng phone kituh liang mawk kai ve. Nu le pa muh nop pen in nang i maitang hi. Nu le pa zak nop pen in nang i aw hi. Bangzah vei awnem tawh kamsiam tawh itna tawh na nu na pa na hopih nai hiam? Khangnote kingaihsun ding hi hang. Tuni takin na pianna na nu na pa ading khatvei thu na nget nop leh Topa zahtakna tawh a mailamah hong paikhia un. Ka nu ka pa ading thu ngetsak nuam ing. Ka nu ka pa khansau nading, cidam nading, nopsak nading thu ngetsak nuam ing na cih leh a mai-ah hong paikhia in. I vekpi in ah ei a dang teng khempeuh daitakin mitsi ding hi hang. Na nu na pa i hong kep hong khoinate khatvei na lungngai ding hi teh. Nang na duh na deih bangbang na nu na pa mai-ah gen ziahziah cin a, na nu le na pa in a hih theih zah-in ah hong piak nading hanciam hi. Nang khatvei sunsun na piak tak ciang na nu le na pa lungdam ing ci-in ah khitui mal tawh lungdam hong ko kik hi. Tuni-in na pa nasem a kuan na mitkha in na bawl in. Na nu gimpi a nasem a kuan na mitkha in na bawl inla, na nu le na pa tungah lungdam na koh nop leh na pianna na nu na pa a om bangin na ngaihsun ding hi teh. Na veilam khutte na awmtung na ngan la, na ziatlam khut na na lamto in. Na pianna na nu na pa a om bangin ngaihsun inla, na nu na pa in hih ciang na tun theihna dingin khitui naptui tampi tak khaici tuh hi. Hih ciang na tun theihna dingin gentheih maizumna tampi tak thuak hi. Nasem sumlut cih hi teh, a sian gen leng sala tanga tuni dong na hong sepsak na nu na pa hi. Na mitkha na na luaisak inla, nu aw, pa aw, hong it lua ing ci-in thumvei na lungtang tawng pan na pulak ding hi teh. Na it takpi leh kidik zo lo ding ci-in ah na lungdamna khitui malteng luangkhia ding hi. Na nu na pa na mai-ah om bangin ngaihsun in. Khat, nih, thum kong ci ding a, i vekpi in ci khawm ding hi hang. Nu aw, pa aw, ken hong it lua ing ci khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Nu aw, pa aw, ken hong it lua ing. Na aw sang khansak in. Nu aw, pa aw, ken hong it lua ing. Nu aw, pa aw, ken hong it lua ing. Na nu na pa ding thu ngen hi. Halleluiah. Sim leitung. Na nu na pa ding thu ngetsak in. Ka tun le ka zuapa in. Topa aw, ka nu ka pa cidam khansausak in ci-in thu ngen in. Hong kahsak a, siangsin thu an bang hong muam in, khil bang hong khangkhiasak hi. Ka zua in, ka zua in keimah hong vakna dingin maizum sin kham luan khin uh. Ka sentun nu in ka von ni cungte. Nu aw, hong it lua ing e. Pa aw, hong ngai lua ing. Siangsin thu an. Na nu le na pa ading thu ngen in aw. Na nu na pa nisim in nang ading thu ngen in na sem hi. Ngai zen si maw, ngai ma sing maw, tunu na le sat genthei ka tuak ciang, ka tun le suah ang lum sung ka khawl ni hun nuamte ngai zen sing maw tun le suah. Na nu le na pa hong kepnate na mitkha na mu in, ka zuah in keimah hong vakna dingin maizum sin kham luan khin uh. Ka sentu nu in ka von ni thumte bang ne bang dawnsak ding ci. Lunggimna tawh laikhun tungah luan khin uh. Nang hangin na nu na pa zan a ihmut nangawn cim lo hi. Ngai zen sing maw. Topa aw, ka nu thupha hong piaksak in ci la na aw khah khia in. Na nu cidam nading, khansau nading thu ngen in. Na nu na pa itna thakin na tel in. Na nu cidam nading, na pa khansau nading thu ngen in, khitui naptui tawh. Ka tun le suah ang lum sung ka khawl ni hun nuamte ngai zen sing maw tun le suah. Ka zuah in keimah hong vakna dingin maizum sin kham luan khin uh. Tuni-ah na khitui malte Topa'n mu hi. Na khitui malte na nu cidam nading hi. Na khitui malte na pa khansau nading hi. Na suahtak leh khukdin inla na deih bangin thu ngen in. Na nu na pa adingin a suaktate in thu na nget theihna tu hun hi. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tu nu le suahpa na le sat genthei. Nu aw, hong ngai lua ing e. Ka tun le suah ang lum sung Pa aw, hong ngai ing e. Hun nuamte ngai zen sing maw tun le suah. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tu nu le suahpa na le sat genthei ka tuak ciang. Ka tun le suah ang lum sung ka khawl ni hun nuamte ngai zen sing maw tun le suah. Topa Pasian, tuzan khangno hun nangma makaihna tawh hih ciang nong gualzawhpih lungdamna ka hong puak uh hi. A kipulak hian na kammalte kisiakhia phatna late nangma minthanna ding hi ta hen. Sia Daniel tungtawn nong hopihna om mah bangin nangmah phatna biakpiakna a thupisak uangtaka a zang na tate hong suaksak ta in. Phatna biakpiakna kicimtak ngei kei ta hen. ZBC pawlpite nopsak penin phatna biakpiakna hi ta hen. Tuni-in Pa Pasian na mainuai-ah nu le pa tungah mawhna pulakin, nu le pa cidam nading, khansau nading thu a ngen na tate a luangkhia a khitui malte un a thupha san nading lampi hi ta hen. Nu le pa thupha a ngahna uh hi ta hen. Zomi suan nu le pa itna zahtakna kithupit simna a khanna khaicing suaksak ta in. Tuzan hunte nuamtak nong gualzawhpihna hangin lungdamna ko in Topa Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw le, lungdam e.